gorngv jiez sin gengh maaih ziex nyungc. Nor gengh mbiouh mbiouh gengh maaih yiem wuov gemh haaix. Mbuo mienh yaac zeiz jiez sin zuqc mingh zoux ndeic. Haaix nor baaux nzung hnyouv gengh haih huaax. Yie gengh jangx taux mbuo nyei loz-laangc, yiem wuov baang mbong oix orv aengx caux naamh gengh. Mbuo mienh yaac zaangc gengh yiem loz-laangc, gengh jangx camv haic yiem mbuo loz-dorngx. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Liuz Zaan se za'gengh nyei laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx yie duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic. Norm-norm leiz-baaix faam orqc, mbuo haih duqv daaih buangh yiem naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, jangx mbuo duqv haiz naaiv diuh nzung norqc gengh mbiouh mbiouh nyei. Nor ih ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo duqv haiz norqc nyei qiex nyei fai? Yie yiem naaiv fih hnangv nyei se maaih ziex nzunc nyei nyie weic zuqc wuov norqc nyei qiex heuc orqc. Orqc, yie haiz naaiv diuh nzung liuz, yie mv baac jangx taux wuov yie nyei loz-deic-bung fih hnangv nyei. Ziex dauh Meiv-Guoqv mienh muoz-doic dongh yiem wuov Laauh deic fai yiem ganh norm deic-bung suiv bieqc mingh yiem wuov Meiv-Guoqv nor, maaih ziex dauh nyei gengh jangx zuqc meih mbuo loz-deic-bung. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo yiem haaix bun mbuo laanh jangx taux laanh. Naaiv ih hnoi mbuo oix duqv muangx naaiv Meiv-Guoqv mienh muoz-doic orqc gorngv waac daaih buangh caux mbuo. Nor mbuo muangx gaax orqc naaiv ninh oix gorngv haaix nyungc oc. Hnoi gorngv waac mv gorngv jiex, gorngv nyei lorqc, gorngv yiem ga'hlen gorngv, mbuo norm dorngx naaiv haiz gamh nziex deix nyei. Aeqv, weic zuqc yie buatc nqaengc mingh, yie oix mbuox mienh camv dauh hiuv, yie buatc Tin-Hungh qaqv aqv, nzuonx nqaang wuov doqc yie buatc camv aqv. Mv baac mv nzunc ninh gengh biei nqaengc. Yie mbuox mbuo mienh muoz dauh dauh, oix zuqc sienx longx, oix zuqc kaux longx. Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv, za'gengh maaih lingc, za'gengh henv, za'gengh tengx mienh. Yie win cui hnoi, yie norm natv lauh daaih lauh aqv. Daaih liuz hnoi taux nyei natv, yie m'ndaangc mv korv, mv korv mbuox ziangx mienh muoz oc, taux ndau ziouc korv dauh mv haiz, mv duqv yie jiez sin daaih. Jangx zuqc naaiv, ndongc haaix daaih zuqc mingh. 12 โมง nyei natv naaiv, 2 โมง oc. 12 โมง yie mingh aqv, nzaaux nzengc zaux zouv lui zuqv jienv, cuotv ga'ndau, mv gaengh cuotv, jangx taux Tin-Hungh maaih qaqv jauv. Tov Tin-Hungh, yie daux gaux tov Tin-Hungh gorngv Njoux Ziouv Yesu Giduc maaih qaqv maaih lingc nyei. Ih hnoi yie oix zuqc yangh jauv mingh mor. Yie gamh nziex domh jauv yie haih ndorpc. Yie naaiv jaav mun oix yangh duqv jauv mbiaauc biaav nyei. Nza'heix da'yietv daaih yie nza'heix ndorpc, da'nyeic daaih nza'heix buangh jienh waaic, mienh waaic maaih camv. Haaix dauh zoux doqc yie, yie daux gaux tov Tin-Hungh goux yie mingh, goux yie nzuonx, mingh taux dorngx nzuonx taux biauv, bun jien-mor yaac hnamv, bun jien-mor yaac eix nqoi, bun ndie zorc nyei baengc. Yie tov goux yie domh jauv, tov ninh ginv naaiv gueix mienh, nongx nyei mienh, hnyouv nongx, mv maaih zongc fim oc doqc nyei mienh, daaih tengx yie buangh, bun yie buangh zuqc domh jauv, daaih tengx yie. Yie laengz zingh. Siangx mv maaih lorqc, goux yie mingh goux yie nzuonx. Yie yangh jienv jauv daaih, yie jiex daaih aqv, mv nangc taux 30 นาที taux ndau jiem heng daaih, heng daaih, daaih mv duqv beqv. Taux jiem heng daaih liuz, yie ziouc yangh jienv jiu daaih, daaih taux aav lamh deix duqv mbuonc jiex, aav lamh deix mbiaangc mv bung aqv. Mbuo maaih dauh gu'miuh gan jienv mv bung mingh, hungx jienv mingh, ih laaic ninh cuotv ngaanc bung. Taux buangh zuqc yie, Ov, meih mienh fai gu'miuh? Naaiv yie gorngv, Yie mienh. Meih mingh haaix? Yie gorngv, Ov, yie mingh mor. Maiv dauh dorh meih. Ov, yie la'kuqv mv jangx korv-nziouv, korv-zaih daaih mv mienh zoux gong yie zoux mv kungx. Mv kungx, meih mingh maiv duqv. Meih naaiv mingh duqv, yie naaiv mingh wuov corc gauh go. Daaih yie dorh meih, yie buatc jiex yie naaiv Aa^me^li^gaa bung oc, maaih deix sung jienv buoz-ndoqv nyei, zuqc lov yangh jauv mingh maaih baav mv baac mv haih daaih zipv. Zeiz nyei, mbuo buatc nyei. Mv hnangv mbuo yiem Taiv deic wuov maaih deix saanx, meih yangh buoz hnangv, ninh mbuo mv yangh buoz mv baac ninh mbuo zungv buatc mbuo sou jauv-hlen zungv dingh jienv. Gong daaih ninh mbuo longc mbuo nyaanh nyei. Daaih deic-bung mv gaengh buatc jiex dangv duqv cie. Liuz yaac mv gaengh maaih dauh heuc jiex bieqc cie. Mv zeiz mbuo gorx-youz, mv zeiz mbuo cien-ceqv naaic, maaih dauh gorngv, meih gunv daaih bieqc naaiv cie, yie dorh meih mingh aqv, mv gaengh buatc jiex. Naaiv nzunc yie buatc, m'dauh bun mingh se ga'naaiv ndongc naaic, yie yaac mv buatc jiex ninh, ninh yaac mv buatc jiex yie. Mv zuqc, mv hiuv. Yie naaic gaax ninh biauv yie haaix, ninh gorngv, over there, over there, ndon nuqv ndon daaih taux. Naaic gaax mv nyei cie yie haaix, wuov maengx yie nyungc maengc hiuv yie. Yie buatc meih jienv jauv daaih wuov, yie mangc gaax haaix dauh nor. Daaih, mbuo gorngv daaih naaiv bieqc nyei cie yie dorh meih mingh nor. Yie dorh jienv jiex bieqc cie mi'aqv. Hnyouv hnamv lov naaiv, janx waac mv nduov mbuo mingh haav dongh mv nzunc bei. Se bieqc naaiv yie daux gaux liuz se Tin-Hungh goux yie, longc ciouv yaac baac, hnangv nor baac, maaih Tin-Hungh buatc. Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei miev, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yie maaih yiem meih. Naaiv orqc, naaiv gorx nor maaih deix nyei waac ninh gorngv nyei se benx Taiv waac, maaih deix ninh gorngv benx wuov Meiv-Guoqv nyei waac, maaih deix yaac gorngv benx wuov Laauh waac orqc. Hnangv naaiv nor se gorngv dongh wuov mienh muoz-doic yiem wuov Laauh deic fai Laauh Zaux Guoqv wuov orqc, fai yiem Taiv deic nor, mbuo bieqc hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mienh muoz-doic yiem wuov Jauv-Zei Guoqv nor, waac gengh nyei leih go caux mbuo haic nor, maiv bieqc hnyouv nzengc mv bei. Gorx ninh gorngv orqc, ninh gorngv ninh korv naaiv joux waac se ninh Meiv Guoqv nyei waac orqc, se gorngv taux heuc dongh fai mbuo mborqv dienx wuov. Liuz ninh gorngv 12 โมง nor orqc, 12 โมง se 12 norm ziangh hoc lungh aanx zanc dongh wuov mbuo nyanc lungh aanx hnaangx wuov orqc. Nor ninh gorngv หมอ nor se benx Taiv waac orqc, se benx wuov ndie-sai aqv. Yie aengx haiz ninh gorngv 30 นาที nor orqc, นาที se buon, se 30 buon fai wuov ndaamv norm ziangh hoc wuov. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo buatc gorngv yiem wuov Meiv Guoqv mienh nyei maengc se maiv zeiz gorngv orqc nyungc-nyungc ninh mbuo njien-youh nzengc. Yietc nyungc dongh wuov ninh mbuo mv njien-youh wuov orqc, yietv cuotv gaengh ka'lau nor, mv hiuv gorngv haih buangh haaix nyungc sic. Weic zuqc maaih orqv nyei Janx, gorngv taux Janx se maiv daan Janx, haaix dauh yaac zeiz orqc. Ninh mbuo zoux waaic nyei sic, ninh mbuo luv mienh nor, maaih deix weic lueic mingh zoux gong fai maaih deix yaac mv maaih gong zoux, fai maaih deix weic laaix buov in daaih jiex in, mv maaih nyaanh maaiz in lo haaix nor, ziouc luv mienh, mborqv mienh, daix mienh lo haaix. Naaiv deix sic orqc, yiem wuov Meiv Guoqv naaiv maaih za'gengh maaih camv haic. Yie haiz mienh muoz-doic gorngv orqc, gorngv se yiem naaic naaic hnoi-hnoi nyei maaih mienh buonv jaax daic. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo yangh jauv mingh haaix nor gengh nyei gamh nziex haic, yietv bieqc biauv oix zuqc forv jienv gaengh aqv. Naaiv dongh wuov yie caux nyei janx-dorn yie mbuo mingh nziaauc mangc Meiv Guoqv mienh muoz-doic wuov, yiem norm biauv nziaauc liuz yie mbuo aengx oix mingh nziaauc ganh norm ganh buonc. Naaiv yie mbuo gorngv daaih yie mbuo yangh mingh. Naaiv ninh mbuo heuc bieqc cie, ninh mbuo fungx yie mbuo mingh. Yie gorngv, Ov, naaiv 10 buon fai 5 buon yie mbuo yangh duqv nyei nor. Naaiv ninh gorngv, Ov, yangh duqv oc, dangh janx zoux doqc meih mbuo. Meiv Guoqv mienh muoz-doic maaih ziex nyungc njien-youh, mv baac maaih ciouv nyei jauv yaac maaih camv. Weic naaiv ninh mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh goux ninh mbuo orqc. Nor mbuo aengx muangx naaiv orqc, gorx ninh aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh, ninh mingh wuov ndie-sai nyei biauv, ninh duqv buangh longx nyei mienh dorh ninh mingh. Naaiv se maiv zeiz pou-tong nyei jauv. Weic naaiv ninh oix gorngv daaih laengz zingh Ziouv orqc, bun mbuo aengx muangx ninh gorngv oc. Daaih, mbuo gorngv daaih naaiv bieqc nyei cie yie dorh meih mingh nor. Yie dorh jienv jiex bieqc cie mi'aqv. Hnyouv hnamv lov naaiv, janx waac mv nduov mbuo mingh haav dongh mv nzunc bei. Se bieqc naaiv yie daux gaux liuz se Tin-Hungh goux yie, longc ciouv yaac baac, hnangv nor baac, maaih Tin-Hungh buatc. Bun ngaengc hnyouv gaax jienv ninh mingh, ninh gengh tor jienv mingh naaic gaax yie. Mingh norm dorngx, gorngv cuotv bun ninh muangx, zorqv sou bun ninh mangc, ninh yaac maiv hiuv. Yie mingh bueix mor, yie mingh naaic, maiv jienv se bueix naaic mor, daaih ninh mbuo yie naaic bun yie daaih. Mbuo zuqc dorh jienv yie mingh naaic, naaic norm dorngx naaiv ninh mbuo mbuox yie hnangv. Ninh dorh jienv yie bieqc naaic mingh liuz ninh nzuonx mi'aqv. Ninh naaiv jiex mor ciepv buatc naaiv, mangc ninh sou ninh gorngv mv zeiz naaiv, ganh norm dorngx. Aengx heuc yie faaux lorngv, yie zeix jienv hitv nor fongv jienv mingh, yie ga'laaic yie naaic gu'nyuoz nor, fongv jienv mingh, cuotv wuov haav baqv nziaamv bung cuotv ka'lor mi'aqv, fongv jienv yienc ndiev jauv-hlen ndiev biaux aiv wuov, fongv jienv mingh go naaic, i zungv caux yangh jauv daaih taux ndau jouh nyei, mv baac bieqc naaic mingh ninh mbuo zorqv yie fongv jienv zorqv mbiaauc mbiaauc ndaam jienv, fongv jienv taux ndiev daaih liuz aqv, bieqc mingh lorz buatc dorngx nyei zunv naaic, lorz buatc dorngx mingh liuz aqv, ninh mbuo bun jienv ndie, heuc yie mingh zorqv ndie, liuz bun jienv katv la'haaix, bun jienv yie liuz, naaic gaax yie haaix dauh dorh mingh nzuonx, gorngv gaengh hiuv daaih hei korv gaax mienh muoz haaix dauh kungx, daaih dorh dangh yie nzuonx naaic. Jiex mor aengx mv bun yie cuotv ka'ndau aqv. Yie naaiv gu'nyuoz nyei, mv bun yie cuotv ka'ndau, heuc zueiz jienv naaiv. Yie guaih yie cuotv ndau, cuotv ndau mingh ndau zuov hnangv, yie korv-fon hnangv. Mv bun mingh nyei, meih korv-fon haiz liuz yie mbuo cuotv ka'ndau. Yie korv-fon korv gau, duqv ndau wuov naaiv sin youz. Yie gorngv yie duqv nyei, duqv mienh dorh yie. O, camv ziouc m'ziex yie korv daaih. Orv jiex ndeic, yie gorngv yie maiv mienh dorh naaic, ninh korv yie mv hiuv duqv fon. Ninh korv duqv naaiv sin youz. Duqv mi'aqv, duqv mienh dorh dorh meih aqv. Yie gorngv duqv mi'aqv. Yie cuotv ka'ndau mingh zuov. Cuotv mingh mv buatc maaih mienh daaih, meih aengx daaih naaiv, meih mv dungx yangh jauv nzuonx nor. Yie buatc Ging-Sou longx haic nyei. Zaangc Diex naaic za'gengh tengx mienh, gengh hnangv nor tengx. Nzuonx nqaang yaac tengx camv haic aqv. Nzuonx nqaang tengx camv haic aqv, mv baac wuov lauh daaih yie yaac gorngv mv nzengc muangx oc. Nzuonx nqaang nor, camv diuh camv nyungc nyei, mv baac yie zaqv daaih dongh naaiv nzunc nqaengc jiex. Wuov deix lorz yie hiuv nyei, mv baac mv ndongc mv nzunc nqaengc. Jiex ndaangc wuov nzuonx nqaang jiex daaih wuov, tengx camv haic. Gengh maaih ninh nyei qaqv, ninh nyei tengx mbuo nyei jauv naaic, njoux en nyei jauv naaic gengh longx haic. Yie dor-ziec haic Tin-Hungh, yie daaih dor-ziec Tin-Hungh nyei daaih. Dor-ziec mbuo mienh camv zuangx mienh. Gorngv yie aac, nza'nqaang jauv yaac gorngv daaih yaac ndaauv nyei, mv haih gorngv mv nzengc. Yie gorngv naaiv fatv nyei, gorngv mbuoqc naaiv. Liuz zuangx mienh se daaih, dauh dauh lomh nzoih hiuv, mbuo lomh nzoih jiu-baang doic lomh nzoih hiuv duqv liuz, duqv mv gaengh nangc bieqc hnyouv camv wuov deix, oix zuqc sienx longx deix dien liuz. Mv zuqc deix dien longc qaqv sienx longx deix. Longc qaqv sienx longx deix, longc qaqv daux gaux, oix mingh haaix ndau daux gaux. Oix mingh haaix ndau zuqc daux gaux. Heuc ziangx Tin-Hungh, mbuox ziangx liuz mbuo ziouc mingh. Heuc ninh goux mbuo mingh, goux mbuo nzuonx, za'gengh mingh taux dorngx, gengh za'gengh nzuonx taux biauv. Gengh maaih hnangv naaic. Laengz zingh haic, yie mbuo Zaangc Diex nyei njoux en jauv hnangv nor dor-ziec. Laengz zingh Tin-Hungh. Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei wuov heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yie maaih yiem meih. Meih yangh dorh jiex meih maaih zuqc dorh buoz dorh mbietv yaac maaih ziex maaih, weic zuqc yie se Ziouv meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh, meih nyei Njoux Ziouv. Se gengh nyei laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh goux jienv naaiv gorx. Yaac laengz zingh dongh wuov gorx gorngv daaih oix zoux zingh ginx dongh wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx orqc, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv nor se hnamv daaih orn mbuo nyei hnyouv camv nyei orqc. Naaiv diuh nzung oc, mbuo haiz naaiv se yiem naaiv I^saa^yaa Sou 43 zaang da'yietv mingh taux da'faam. Ging-Sou gorngv nyei se za'gengh yaac zien haic. Naaiv deix caamx yie doqc naaiv I^saa^yaa Sou. Naaiv ih hnoi yie doqc taux wuov I^saa^yaa Sou 51, dongh wuov oix bieqc naaiv norm siang-hnyangx naaiv oc, yie haiz ih hnyangx naaiv hnangv haaix nor, zoux haaix nyungc orqc, zaaix orqc maaih ziex nyungc hnamv nyei nor, yie doqc taux naaiv I^saa^yaa Sou 43 zaang. Yie doqc naaiv yie mv duqv hnamv haaix nyungc, yie mingh nziaauc lorz wuov Janx-Gux orqc, yiem wuov jiu-baang Janx, ninh nyei doic yaac daaih. Naaiv ninh gorngv, O, naaiv dauh doic gengh nyei buangh kouv gau aqv, weic zuqc ninh nyei nqox oix butv baeng. Ninh mv haih caux ninh auv yiem wuov biauv, ninh oix zuqc yiem wuov Janx nyei dorngx nor, maaih ziangh hoc ninh butv ndin daaih nor, ninh haih mborqv ninh auv nyei orqc, weic zuqc ninh maiv hiuv. Nor naaiv dauh dorc ninh hnoi-hnoi nyei zuqc mingh lorz ninh nyei m'jangc dorn. Naaiv buangv 10 hnyangx ninh hnangv nor zoux. Nor yie gorngv, Meih za'gengh nyei maaih sienx fim longx haic. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie hnyangx-hnyangx nyei yietv bieqc siang-hnyangx nor, yie fiev wuov I^saa^yaa Sou 43 zaang, fiev liuz aengx fiev nzunc yiem jienv yie nyei sou orqc, liuz bun yie jangx jienv gorngv ih hnyangx yie oix buangh nyei. Yie maaih Ziouv Tin-Hungh caux yie yiem nor, yie ziouc liemh zeih zieqv duqv gorngv, O, laengz zingh Ziouv. Ndorm yie doqc nyei yiem Ging-Sou mv baac yie mv duqv hnamv orqc, yie hnamv taux yiem 19 wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv Tin-Hungh oix zoux ziangx nyei jauv nor. Naaiv nor yie mbuo lomh nzoih doqc liuz lomh nzoih daux gaux liuz gengh orn nyei hnyouv camv nyei. Nor mienh muoz-doic, gorngv ih hnyangx mbuo haiz mv hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, maaih ziex nyungc jauv nzauh orqc, mbuo gorngv taux nzauh nyei jauv nor, maaih deix ga'laaic duqv mbuo sienx liuz Ziouv mbuo mv nzauh aqv. Se Ziouv Tin-Hungh maiv duqv laengz waac gorngv maiv bun mbuo nzauh, mv baac Ziouv laengz jienv waac gorngv ninh oix caux mbuo yiem, ninh oix bun qaqv mbuo, ninh oix bun cong-mengh mbuo duqv hingh jiex nyungc-nyungc sic. Naaiv gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih doqc orqc, lomh nzoih doqc. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 43 zaang gorngv, Ziouv njoux ninh nyei baeqc fingx. O Yaakopv aac, zeix meih daaih wuov dauh. O I^saa^laa^en aac, nanv meih daaih nyei Ziouv, ih zanc hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx gamh nziex weic zuqc yie zuoqc meih nzuonx daaih aqv. Yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv. Meih jiex wuom nyei ziangh hoc, yie caux meih yiem. Meih jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom yaac maiv yiemx meih. Meih yangh douz jiex, meih maiv zuqc douz buov, douz-mbietc yaac maiv ziepc meih. Weic zuqc yie se Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, meih nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, zuov, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie se benx meih nyei Ziouv, yie se benx meih nyei die aqv nor orqc. Weic zuqc yie zuoqc meih nzuonx daaih. Ziouv Tin-Hungh zuoqc I^saa^laa^en Mienh cuotv maiv zuqc benx nouh, liuz Ziouv Tin-Hungh yaac zuoqc mbuo cuotv maiv zuqc benx waac-mienv nyei nouh. Nor orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov haaix dauh ih zanc orqc mbuo mv gaengh duqv Ziouv Tin-Hungh zuoqc meih cuotv nor, bun meih hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh zuov jienv meih a'hneiv nyei zuoqc meih cuotv. Se gorngv meih a'hneiv nyei bun Ziouv zuoqc meih orqc. Se gorngv Ziouv zuoqc meih cuotv daaih hnangv Ziouv zuoqc yie orqc, yaac zuoqc ziex dauh mienh muoz-doic cuotv daaih. Liuz naaiv yiem Ging-Sou gorngv, Ziouv hiuv duqv mbuo nyei mbuox nyei orqc, weic zuqc wuov mbuo benx Ziouv nyei mi'aqv. Nor hnangv naaiv Ziouv gorngv, mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc orqc, mbuo yangh jiex wuov wuom, Ziouv caux mbuo yiem. Se orqc, mbuo yangh jiex wuom nyei naaiv orqc, mbuo yiem wuov jiex laangz nor, mbuo mingh mungv nor maaih deix orqc, mbuo zuqc yangh jiex ndoqv nor. Se gorngv taux lungh duih mbiungc nyei wuov gorngv nor, gengh yaac a'duqv jiex nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yiem Taiv deic wuov yaac hnangv naaic. Yie jiex nyei ziangh hoc yie gengh nyei gamh nziex haic, oix zaaix aa maa zuqc ken jienv yie. Mv baac se gorngv wuom ndo nyei dorngx orqc, yie geh jienv aa die nyei jaang. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo jiex wuom nyei ziangh hoc wuom yaac maiv torngx mbuo, maiv daan gorngv jiex diqv dien ndoqv hnangv orqc. Ziouv yaac aengx gorngv se orqc, meih jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom yaac maiv yiemx meih. Naaiv Ziouv yaac gorngv, se gorngv meih zuqc douz buov douz mbietc yaac maiv ziec meih. Orqc, mienh muoz-doic nyei a'leiz mv zeiz gorngv mbuo buatc douz mbuo mingh laanh jienv mboux orqc, mbuo ziouc yangh jienv bieqc douz, mangc gaax douz zieqc nyei fai maiv zieqc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux naaiv, zoux zieqc mbuo ziangx orqc. Mbuo mingh waac-ndoqv ndoqv ndo gorngv, orqc, Ging-Sou gorngv, yie yangh jiex wuom, wuom yaac maiv yiemx yie, wuom yaac maiv torngx yie. Ziouv caux yie yiem, ziouc yangh jienv mingh seix mangc gaax Ziouv caux mbuo yiem nyei fai. Naaiv orqc, yie mbuox zien mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor seix Ziouv mbuo mingh nor, mbuo zuqc wuom yiemx, zuqc wuom torngx mbuo. Naaiv yiem nyei Ging-Sou nyei a'leiz se gorngv taux wuom, gorngv taux wuov nziaaux fai gorngv taux douz lo haaix, naaiv se beiv taux naanc zingh nyei jauv. Hnangv naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo corc butv baengc nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hoqc, bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux, liuz bun mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei wuov heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv. Meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem, meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yaac maaih yiem meih. Nor gorngv taux naaiv nor, yie jangx zuqc dongh wuov Ziouv nyei sai-gorx orqc, yietc hnoi nyei Ziouv Yesu sai-gorx caux jienv Ziouv Yesu mingh njaaux leiz. Yiem naaiv Maako Sou da'feix zaang 35 orqc gorngv se, dongh wuov hnoi lungh maanz hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Nor orqc, Ziouv Yesu hnangv nor mbuox, nor orqc, sai-gorx mingh nyei fai? Zeiz nyei orqc, ninh mbuo mingh nyei. Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv dorh ninh mbuo mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv yaac gan jienv ninh mbuo mingh orqc. Nor ninh mbuo mingh gau buangh zuqc haaix nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Zeiz aqv orqc. Ninh mbuo mingh gau ziouc liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc wuov nzangv daaih, wuom yaac aav lamh buangv nzangv aqv. Nor se gorngv wuom aav lamh buangv nzangv nor, nzangv ziouc hnangv haaix nor? Zeiz aqv, nzangv zuqc zemh njiec aqv. Naaiv sai-gorx ninh mbuo hiuv nyei fai gorngv ninh mbuo bieqc nzangv caux jienv Ziouv mingh nor, ninh mbuo oix zuqc buangh naaiv kang domh nziaaux buonc daaih? Maaih haaix dauh hiuv? Orqc, se gorngv ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo ziouc gorngv, O, Ziouv Yesu, yie mv mingh aqv. Naaiv hmuangx aqv. Bun mbuo hiuv kuonx ga'yaauc orqc, Ziouv aac, mbuo mv zuqc mingh aqv. Naaiv hnamv daaih maiv maaih dauh mingh aqv. Mv baac Ziouv hiuv nyei fai? Zeiz nyei. Ziouv hiuv nyei. Ziouv baac baac dorh ninh mbuo mingh. Hnangv nor mbuo buatc nor, yiem wuov nzangv wuov, dongh norm ziangh hoc orqc, domh nziaaux buonc daaih wuom bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac qaqv tengx jienv ndamv wuom cuotv wuov nzangv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yiem wuov nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh ndaetc ndaetc nyei naaic orqc. Ninh nyei sai-gorx ziouc hnangv haaix nor? Ziouc mingh heuc, ziouc mingh nqamv Ziouv Yesu orqc, gorngv se, Sai-Diex, Sai-Diex, yie mbuo ndortv wuom daic nzengc lorqc, meih maiv nzauh fai? Naaiv orqc, se gorngv meih benx wuov sai-gorx meih hnangv haaix nor hnamv daaih fih hnangv orqc. Maaih deix haiz qiex jiez Ziouv Yesu, dauh dauh qaqv ndamv wuom guangc, dauh dauh gamh nziex gorngv, mv baac Ziouv Yesu bueix jienv ndongc wuov kuv hnangv. Naaiv Ziouv Yesu njormh, Ziouv Yesu mv hiuv gorngv maaih nziaaux buonc daaih fai? Se mv zeiz orqc. Ziouv Yesu hiuv nyei, Ziouv Yesu yaac buatc nyei, ninh nyei sai-gorx hnangv haaix nor yaac hiuv nzengc orqc. Mv baac Ziouv Yesu maiv dongz sin. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu oix zuov taux ninh nyei sai-gorx daaih lorz ninh. Gorngv taux domh nziaaux naaiv, yie mangc wuov Janx nyei Ging-Sou ninh mbuo gorngv butv norm domh qiex jiez haic nyei nziaaux naaiv orqc, mv zeiz gorngv pou-tong nyei nziaaux hnangv. Naaiv orqc, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu baac baac bun ninh nyei sai-gorx buangh, kuv jangx benx nziaaux-dorn orqc, nziaaux buonc jienv daaih, hlo jienv daaih, hlo jienv daaih, ciouv jienv daaih, ciouv jienv daaih, zoux gau sai-gorx mbuo diev maiv duqv aqv. Ninh mbuo ziouc daaih heuc Ziouv Yesu. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc Ziouv Tin-Hungh baac baac bun mbuo orqc buangh kouv nyei sic, buangh hniev nyei jauv. Weic zuqc pou-tong nor mbuo yietv buangh zuqc haaix nyungc nor mbuo hnangv haaix nor tiux mingh lorz ganh dauh heuc, ganh dauh tengx. Mv baac se gorngv mbuo haiz maiv maaih haaix dauh tengx aqv nor, mbuo ziouc daaih lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh oix njaaux mbuo, bun mbuo daaih heuc daaih lorz ninh bangc Ziouv hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv maaih deix mbuo buatc mienh muoz-doic buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo gauh laaic duqv uv ninh zoux dorngc fai ninh zoux zuiz, se maiv zeiz orqc. Zeiz nyei, maaih ziex nzunc weic buangh naanc zingh se weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv nyei waac fai mbuo zoux dorngc, mbuo zoux zuiz ziouc zuqc buangh. Mv baac ziex nzunc nyei maiv zeiz. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix njaaux mbuo hiuv duqv ninh camv faaux, bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Buangh liuz naaiv deix jauv, sai-gorx mbuo hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv sai-gorx mbuo gengh nyei gamh nziex haic, laanh ziouc naaic laanh gorngv, Ov, naaiv dauh naaiv se benx haaix dauh orqc? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Naaiv orqc, naaiv nzunc buangh naanc zingh nyei sic, sai-gorx mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih hatc maaz gauh hlo jiex naaiv mbiungc nziaaux. Maiv gunv mienh maaih cong-mengh ndongc haaix hlo, mienh ndongc haaix guai, mv baac maiv maaih haaix dauh haih dingh domh mbiungc fai maiv maaih haaix dauh haih dingh domh borqc fai maiv maaih haaix dauh haih dingh domh nziaaux duqv cuotv liuz Ziouv hnangv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, hnangv naaiv orqc gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei jauv nor, bun mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, meih oix njaaux haaix nyungc yie? Nor bun mbuo mv dungx tuix bouh, bun mbuo lorz jienv Ziouv mingh, mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv camv faaux, mbuo maaih sienx fim henv faaux. Lungh hnoi zanc dongh wuov ninh mbuo faaux nzangv wuov, ninh mbuo duqv buatc Ziouv zorc baengc, ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu zunc mienv cuotv, ninh mbuo duqv hoqc hiuv caux Ziouv Tin-Hungh maaih hatc maaz hingh jiex mienv, maaih hatc maaz hingh jiex baengc. Liuz ih zanc orqc, ninh mbuo aengx hiuv gorngv Ziouv Yesu maaih hatc maaz hlo jiex nziaaux fai mbiungc fai wuom-laangc orqc. Naaiv aqv nor, mbuo buatc gorngv hnoi-hnoi nyei mbuo zuqc bieqc daaih lorz Ziouv. Ziouv bun mbuo hoqc hiuv yietc kangv yietc kangv nyei, mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv mbuo se hoqc hiuv nzengc mi'aqv. Nor hnangv naaiv mbuo qiemx zuqc daaih hoqc hiuv orqc. Mienh muoz-doic, se orqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc bun mbuo jangx jienv Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv I^saa^yaa Sou 43 zaang orqc. Ziouv mbuox mbuo gorngv orqc, maiv dungx gamh nziex weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih daaih, mbuo benx Ziouv nyei orqc, mbuo buangh nyei kouv naanc, buangh Ziouv nyei sic, Ziouv caux mbuo yiem nor oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Wuom yaac maaih yiem.